Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee atum pen ta Karlitang Pratap Chandra Tokbi asangte chu-en damjui aputhak ningduk kachipipon. Matijong niphai kethom arni, arni kangsam porphai phora chitim apor malom, Karbi Lo Charli Asong kechengsi amaiphu Karlitang Pratap Chandra Tokbi arong chevoi tanglo pu abirta alongsi tongsekot pen methang asai hem along Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee atum pen ta ningduk chipipon. Jaimek along dunmephu Sunil Kro ahin pen japonsi akarjongha achomrong me kapele dun pameji aphan arnam ardom pipon. Sonsi Indrajit Kro, tiripi aklembang Bokajan District Committee, Sangti Hidi aro, Karagaon aro, Hidipi aro, Sangti Hidi aro pen chenglok Karbi Lo Charli Asong aklembang atum jaimek along chetongdun rinti. Anparta akarjong chomrong me keparap dunji aphan kadokave kachetongdun atum pen ta arnam ahirjume hangpidun. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi nangkelo abirta, Malong News. To nelitum pini Bokajan District KSA ahin pen Karlitang KSA founder president Pratap Chandra Tokbi alangliphan, alangli karjong mesen pen aning samjin pen kepadam longji aphan nelitum ahin pen non arni kangsam nelitum methang asai hem along candlelight program nelitum dengponlo. Lapen ke Tokbi sir ahem asor atum sitame aphan sitame la non labangso akesung mate ningkoi arni along sitame nelitum Bokajan District Committee KSA pen sitame alanglitum along nelitum arjap dun-iklo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.